Diolch ni fyddio. Diolch yn idio Dduw am gyfle arall i ddod ger dyfron ac i ni'n cyflwyno'n amser i'th ofal di ac yn gweddio ar ei ti trigyrhau wrthi ac i dywallt ysbryd arno. Tyr di'n plith i ni'n gofyn hyn ôl trwy enw ac eiddiant yn hardwyd Iesu Grist. Amen. Rwy'n chi ddechrau trwy gannu'r emyn rhif 146 o Tyred Arglwydd Mawr, di hydla o'r nef i lawr gawodydd pyr. 146 gan i sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa, fe fydd na luniau ysgam drws nesaf yn y neuadd. Fe fydd ein cwrdd gweddi misol yn cael ei gynnal ar y drydedd nos Iau o'r mis, sef Tachwedd 17, yr ail ar 15. Hefyd, mae'r cerdiau bach yma wedi cael ei cynhyrchu erbyn hyn. Mae'r wybodaeth am yr oedfaon nesaf, o'r oedfaon arbennig nesaf, Nadolig, ar y cefn, ac felly yn sôn am y noson o garolau, fydd yn cael ei gynnal ar y nos Iau cyntaf o Rhagfyr, ac Rhagfyr y cyntaf fydd honno hefyd am 6:30 yma yn y capel. Ac hefyd mae'n sôn am ein hoedfa ar noswyl y Nadolig, sef croesawu'r Nadolig, ac fe fydd hwn yn cael ei gynnal yn hwyr yn y nos am 11:15. Felly, yr holl oedfaon hyn yn fyw ar y we. Felly, mae digon ar hyn yn y blaen, a mae gen i nifer, felly os oes awydd arnoch chi i'r dosbarthu'r hyn yn y cymerwch faint bynnag sydd ei hangen. Fydd y hoedfa nesaf p'nawn Sul am 3:30. Nawr wrth i'r casgliad gael ei gymryd, gan i ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 648. 648.
Mewn darlleniad o'r Efengyl yn ôl Matthew, yr 8fed benod ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Matthew penod 8 a'r adnod gyntaf. Ac wedi ei ddyfod ef i weired o'r mynydd, torfed lawer a'i cael yn asant ef, a gwele un gwahan glwyfus a ddaeth ac ei hyddolodd ef gan ddywedyd arglwydd os mynnu tua ellif yng nglanhau i. Ar Iesu estynodd ei law ac a gyffyrddodd ag ef gan ddywedyd mynaf gan heir di ac yn y fan ei wahanglwyf ef a lanhawyd. A dywedodd yr Iesu wrtho, gwel na ddywedych wrth neb, eithyr dos dangos dy hun ar offeiriad ac offryma'r hodd ar chmynodd Moses tystiolaeth iddynt. Ac wedi dyfod yr Iesu i mewn i Gapernaim, daeth ato gynwriad gan ddeisyfu arno. A dywedyd arglwydd y mae fy ngwas yn gorwedd gatref yn glaf o'r parlus ac mewn poen ddirfawr. Ar Iesu ddywedodd wrtho, y mi a ddeiaf ac ei hachaf ef. A'r cynwriad atebodd ac a ddywedodd, arglwydd nid ydw i fi deilwng i ddyfod ohonot dan fy nghronglwyd, eithyr yn unig dywed y gair am gwas a iacheir. Gan ysdyn ydw i fynnau dan awdurdod a chenifilwyr danaf, a dywedaf wrth hwn cerdda ac efe a. Ac wrth arall tyred ac efe a ddaw, ac wrth fy ngwas gwna hyn ac efe a'i gwna. Ar Iesu pan glybu a ryfeddodd ac a ddywedodd wrth yr rhai oedd yn canlyn yn wir meddaf i chwi, ni chefais gymaint ffydd naddo yn yr Israel. Ac yr ydw yn dywedyd i chwi, y daw llawer o'r dwyrain a'r gorllewin ac a eisteddant gydag Abraham ac Isaac a Jacob yn heyrnas nefoedd, ond plant y deyrnas a deflir i'r tywyllwch eithaf, yno y bydd wylofain a rhincian danydd. A dywedodd yr Iesu wrth y cynwriad, dos ymaith ac megis y credaist bydded i ti, a'i was a'i achawyd yn yr awr honno. Bydde bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gydewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto, Dduw, am gyfle arall i ddod ger dy fron ac i ddod trwy enw a thrwy heiddiannau dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw, i ni yn dod at ti eto o'r newydd, yn diolch i ti am yr Efengyl sanctaidd, yn diolch i ti am yr holl fendithion sydd i'w gael yn yr arglwydd Iesu Grist, yn diolch am faddeuant pechodau, yn diolch am y newyddion da fod modd i bechaduriaid cael ei golchi'n wynach na'r eira, a'i bod yn bosib iddynt derbyn maddeuant am bob un pechod, am yr rhai y maent yn ymwybodol ohonynt, a'r rhai nad ydynt yn ymwybodol ohonynt. Y mae modd gwybod dy fod ti yn maddau'r cyfan. Ac felly o Dduw, pan y mae'r un drwg yn dod ac yn sibrwd ac yn peri am heion i ddod ar ein traws ac yn ein hatgoffa ni o bechodau y gorffennol ac yn atgoffa ni o'n gwendid a'n tueddiadau i grwydro yn y dyfodol. Ond o Dduw, i ni yn ddiolchgar ein bod yn gallu edrych at yr un sydd wedi maddau'r cyfan. A'r nid yn unig y pechodau'r gorffennol, ond pa bynnag bechodau y byddwn ni'n i'w wneud yn y dyfodol. Ac o Dduw, i ni yn gweddio, bydd hyn yn peri ni i droi cefn yn llwyr ar ein pechod, ac na fyddwn yn defnyddio hyn fel esgus. Gwai ni os ydyn yn defnyddio pethau fel hyn fel esgus. O Dduw, gad i ni i droi yn ddyddiol oddi wrth ein pechodau, a byddwn ni yn ei cyffesu nhw yn ddyddiol, yn gyson trwy gydol bob dydd ac yn galw arna ti drwy garhau a nerthu ni fod yr hyn dylsym ni fod. Ni'n gweddio Dduw ar ei ti'n helpu ni i fyw bywydau fydd yn dy ogoneddu di ym mhob peth y byddwn ni'n ei wneud yn ein holl benderfyniadau, yn ein holl dewisiadau ni. O Dduw, o ddydd i ddydd, o funud i funud, i ni'n gweddio y byddwn ni yn ymwybodol ein bod yn byw i dy ogoneddu di. Ac felly o Dduw, helpa ni, maddau ni am ein methiant yn hyn, maddau ni am ein crwydro. O Dduw, i ni yn gofyn i ti i nerthu ni fod yr hyn dylsyn ni fod. Dyma yw yn rhesymol wasanaeth. Ac felly o Dduw, i ni yn gweddio am y dyddiau sydd o'n blaenau ni nawr. Ni'n gofyn ti'n paratoi ni i sefyll ac i sefyll yn gadar dros y gwirionedd. Wrth i ni weld y wlad yn mynd ymhellach ac yn bellach o ddiw'r dy air di. I ni'n gweddio o Dduw, ar i ni beidio gwan galoni, ond i ni edrych a dyrchafu'n golygon, dyrchafu'n llygau tuag at y mynyddoedd o'r lle y daw ein cymorth. A byddwn ni yn edrych tuag at ti ac yn gwybod yr wyt ti yn abol i nerthu ni i sefyll yn yr oes yma. O Dduw, i ni yn cyflwyno'n
cenedl ein gwlad I ti ac yn gofyn I ti am wlad sydd wedi profi gymaint dros y blynyddoedd ac eto dros ganrif bellach wedi troi cefn yn llwyr ar dy bethau di ac pryn yw'r mannau lle mae dy air yn cael ei ffrigethu'n ffyddlon. Ac felly o Dduw I ni yn gweddio yn y mannau hynny sydd dal yn cyhoeddi dair a sydd dal yn daddoli di mewn ysbryd a gwirionedd ac mewn parchedig ofn. O Dduw I ni yn gweddio ar I ti ddod lawr yn erth yr ysbryd glân ac I fendithio. Ac y bydde ti yn tywys ac arwain llwybrau pobl I ddod I wrando ar dy air di. Ni'n gweddio Dduw y bydd dy ysbryd ar waith yn dwy'n pobl at y ti dy hun. Hyd yn oed i'r oedfawn, ond o Dduw, os yw trwy wrando ar ryw recordiad, trwy fynd ar y we, neu pa bynnag ffordd, I ni'n gwybod yr wyt ti yn abal I gyffwrdd ag yneidiau, ac felly o Dduw gweithio yn ein plith ni yma. I ni'n gofyn mai ti fydd yn cael y mawl a'r clod. I ni'n gofyn o Dduw I ti'n helpu ni a'n rhwystro ni rhag dwy'n unrhyw beth o'r clod sydd yn heiddiannol I ti. O Dduw, nertha ni I fod yr hyn sydd yn dy blesio di. Felly o Dduw I ni'n cyflwyno'n hoedfa yma a'r holl ddydd ofal di, gweddio am dy ddiogelwch drosom ac yn gofyn I ti ddod lawr nawr ac i'n helpu ni yn ein haddoliad ac I agor llygaid y neidiau mwyn iddynt weld ei hangen am waredwr. Tedd felly bendithio ni nawr, I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni gael ni emyn rhif 730. 730. Tydi sydd deilwng oll o'm can fy nghreuwr mawr am Duw. 730 gan i sefyll i'w chanu.
Byddai wy'n testyn o'r Efengyl yn ôl Matthew yr 8fed benod a'r 8fed adnod. Matthew 8 adnod 8. A'r cynwriad atebodd ac yddywedodd arglwydd, nid ydw i fi deilwng i ddyfod ohonot dan fy nghronglwyd, eithir yn unig dywed y gair am gwas a iacheir. Unwaith eto, i ni yn darllen am amrywiaeth o drigareddau yr arglwydd Iesu Grist. Trwy gydol yr ysgrythyr, i ni'n darllen am wahanol bobl, lliw ac iaith, i ddewon cenhedloedd ac cefndiroedd gwahanol, amgylchiadau gwahanol a chyflyrau amrywiol. I ni'n gweld cyflwr pob un allech chi ddadle, chydig yn wahanol i'r llall, sefyllfa pob un yn wahanol i'r llall, cefndir pob un yn wahanol i'r llall. Ac felly gellir dadle yn sicr, ni all yr un ddod mewn i oedfa a dweud nad yw'r Efengyl yn cyrraedd rhywun fel fi. Bydde fe'n rhyfedd iawn petai rhywun yn dweud hynny, yn dod i oedfa, yn dweud, dyw e ddim yn berthnasol i fi. Does dim disgrifiad yn yr ysgrythyr o rhywun fel fi. Ac wrth ddarllen yr ysgrythyr, i ni yn darllen dro o tro, pob math o bobl, pobl crefyddol, pobl sydd ddim yn grefyddol, pobl sydd â chefndir, pobl sydd ddim â chefndir, pobl sydd yn glyfar, pobl sydd ddim yn glyfar, pobl cyfoethog a pobl tlawd. Yr hanes yma yn debyg iawn i'r un yn Efengyl Ioan, sydd am iachau mab Pendefig. Ond yn yr achos yma, ni'n cael hanes gwahanol, ond iachau gwas y cynwriad. Yno ni'n gweld oedd y Pendefig ddim yn gallu dirnad posibilrwydd iachau o bell, ac yn yr achos yma, i ni'n gweld fod y gŵr yma, y cynwriad, fod hyn yn bosib, i fod yn gallu credu fod yn bosib i'r Iesu iachau o bell. Ac hefyd yn y benod hon, ar ddechrau'r benod, fe ddarllenon ni'r adnodau cyntaf o'r benod, i ni'n gweld bod yna ddisgrifiad o wyrth, a gwyrth o'r gwahanglwyf, ac yr oedd e'n gallu dod at yr Iesu, ond yma, i ni'n darllen am iachau y claf sydd yn rhy sâl i ddod at yr Iesu. Ac efallai dyna sydd yn gwneud cyhoeddi'r Efengyl mor gyffroes. Dwi'n yn gwybod os ych chi'n meddwl am y sefyllfa yn gyffroes i ddod i'r oedfa, falle bod hwnna'n disgwyl gormod, efallai dwi ddim yn gwybod, falle byddech chi'n fwy cyffroes petai rhywun arall neu beth bynnag yw'r amgylchiadau neu fwy o gynulleidfa. Chi'n meddwl beth yw maint y gynulleidfa, nag yw yn gyffroes. Yn siŵr falle bod yna rhai yma sydd heb gredu eto. Falle bod yna fwy fan hyn yn yr oedfa hon, yn y gynulleidfa yma, fwy o angredinwyr nag sydd mewn sawl cynulleidfa. Nag yw hwnna'n bosib, cynulleidfaoedd ar hyd y lled o wlad, ac efallai bod gyda ni ganran fwy, efallai mae'n bosib, beth yw'r canran fan hyn o'r rhai sydd heb gredu neu sydd heb gwneud proffes. Ac felly onid yw yn gyffroes. Onid yw yn gyffroes i ddod i oedfa lle y bwriad yw esbonio ffordd iachawdwriaeth ac i gyhoeddi'r Efengyl. Ac felly bob tro mae'r Efengyl yn cael ei chyhoeddi, pa bynnag mor glir neu sydd ddim yn eglur, pa bynnag mor bwerus neu sydd ddim yn bwerus, pa bynnag mor syml neu sydd ddim mor syml, ond os ydy'r Efengyl yn cael ei ffrygethu yn ffyddlon, onid yw yn gyffroes i ddod i oedfa debyg. Ac hefyd, nid yn unig yn ystod yr oedfa yma, i ni ar braint aruthrol yn yr genhedlaeth hon. Dwi'n aml yn meddwl bod ni'n freintiedig iawn, yn enwedig pregethwyr yn yr oes yma, lle mae'n gallu, ac yn enwedig pan mae gyda ni'r adnoddau sydd gyda ni. Dwi'n ymwybodol iawn o rhai sydd yn pregethu ac yn paratoi trwy gydol yr wythnos ar gyfer bregeth ac yn gweithio'n galed yn darllen i fyny ac yn ysgrifennu, trial meddwl y ffordd gorau i egluro'r Efengyl, trial wneud yn y ffordd fwyaf clir, fwyaf syml, ac yna yn gweld pryn neb yn dod i wrando ar y gair. Ac yna neb yn mynd i wrando ar y neges na beth eto, falle dim un teclyn i recordio'r bregeth, falle dim byd ar y we, ac dim ond y gynulleidfa sydd yno sydd yn clywed. Ac eto i gyd, maen nhw dal yn ffyddlon sil ar ôl sil. Ond eto, beth sydd gyda ni fan hyn,
trwy ras i ni wedi cael yr breintiau yma i'n bod ni yn gallu recordio bob oedfa ac i fod yn fyw ar y we. Pobl hyd yn oed nawr, rhai, chydig yn gwrando'n fyw ar y we. Rhai efallai sydd ddim am i neb i wybod yn bod nhw'n gwrando'n fyw ar y we. Ac onid yw hwnna'n gyffroes y gall rhywun i'n bod i'n nabod mynd i'w cartref ac yn rhoi y peiriant ymlaen ac yn mynd i'r wefan ac yn gallu gwrando ar yr oedfa. Ac yna cyffro yr Efengil yw gall yr ysbryd agor i llyged nhw yn y fan ar lle ac dydyn nhw ddim wedi troedio mewn capel erioed yn eu bywydau ac eto gyd wedi gwrando ar yr Efengil trwy felly. Onid yw yn gyffroes, hyd yn oed felly un o pan nad oes na lawer yn y dyddiau yma'n dod i'r oedfaon. Does dim byd mwy cyffroes, fe all bywyd cael ei traws newid yn llwyr. Symod pa mor agos neu pa mor bell yw nhw, mae yn bosib. Nag yw hynny'n eich cyffro i chi. Y gall rhywun fan hyn hyd yn oed, neu rhywun ymhell i ffwrdd hyd yn oed dod i gredu yn ystod yr oedfa, neu hyd yn oed yn ein hachos ni bellach, fe all rhywun wrando ar y bregeth yma mewn 2 flynedd. Fe all rhywun ddod a wrando mewn 10 siwr o fod. Ac yn gallu mynd i'r we. Mae'r cerdiau bach newydd yma, mae'n hyfedd sut y mae'r we a sut mae pethau'n datblygu. Chi'n bod, ar gefn y cardyn yma, mae yna sgwariau bach. Pethau sy'n gwybod beth y gair Cymraeg yn dod QR code. Ac os ydych chi'n rhoi eich ffôn symudol ar yr sgwar bach yna, mynd chi'n syth i'r safle i wrando ar y bregeth yn fyw. A pwy awyr, dyna chi gyffro. Fe all rhywun pigo'r cerdyn lan ac fedru rhoi ei ffôn symudol ar hwnna ac wrando ar y tren. Fe all nhw wrando ar y bws, all nhw wrando yn tra'n rhedeg o gwmpas y parc ac erioed wedi ystyried y peth beth na i fe wrandawau ac falle mewn 10 mlynedd efallai byddwn nhw'n mynd ac yn mynd i'r wefan ac yn gwrando. Nag yw hwnna'n eich llenwi chi a chyffro? Hyd yn oed pan mae pethau'n edrych yn o ddi arno ni, ond yw e? Mae'n edrych yn o ddi yn ddynol, ond yma yna gyffro, fe all Duw dod lawr yn erth yr ysbryd glân ac wneud gwirthiau yn ein plith ni. Nawr mae'r Efengil yn llawn cyffro, mae'n gallu cyffwrdd pob math o bobl, mhob math o sefyllfaoedd, bell ag agos. Mae'r rhagluniaethau Duw y tu hwnt i'n deall ni. Mae trwy ryfedd nerth yn gallu trefnu hyd yn oed yr union bregeth i'w pregethu ar yr union adeg iawn. Ydych chi'n credu hynny? Mae Duw yn gallu arwen ei weision i ddewis adnod sy'n fwyaf perthnasol i'r person sydd yn mynd i wrando ar ryw adeg arbennig. Dyna i chi rhyfeddod yr Efengil. Dyna chi cyffro. Bod yr ysbryd glân yn gallu arwain traed ac yn gallu agor llygaid. Wel, hoffwn ni edrych ar y darn yma, ddim yn ei gwbl yn fanwl, ond yn fras ar yr argyfwng sydd yn gwynebu'r rhai yma yn yr adroddiad. Ac yna yn ail y cais ac yn olaf y canlyniad yr hyn sydd yn digwydd. Wel, yr argyfwng. Mae hanes yn adrodd fan hyn fod y sefyllfa yn un anodd iawn ac yn argyfyngus. I'r ddau gymeriad, mae yna 2 gymeriad yma. Mae yna glaf, ond hefyd yr un oedd yn gofalu am y claf. Roedd y cynwriad yn feistr ar y gwas. Ac roedd gan hwn y cynwriad nifer 100 o leiaf. Tybiwn ni cynwriad 100 o filwyr oddi tano. Wel, siwr o fod, mae'n nid 100 yn union. Gall asef fod yn 100 yn union, ond o gwmpas 100 tybiwn ni. A 100 o ddynion yn gweithio oddi tano. Ond roedd un o'r gweision yma yn dioddef ac yn reit sal. Ac ni'n gweld yn y term a ddefnyddir i ddisgrifio'r gwas, mae'n ddisgrifiad neu'n derm o anwyldeb. Roedd yn edrych arno fel mab, yn disgrifio hwn fel mab neu was, ond bron iawn yn was sydd fel mab. Roedd e wedi gymryd e mewn i'w gartref, ac o falle allech chi ddadle, roedd yna 99 arall o filwyr yn gweithio ac yn brysur ac yn gwbl iach, ond roedd hwn wedi cael ei daro gyda'i afiechyd, ac yno mi roedd e yn y gwely ac yn sal, ac roedd hwn y cynwriad wedi dod i ofalu amdano ac wedi datblygu perthynas agos ac ofalgar trosto. Ac ni'n gweld rhywbeth am ei gymeriad yn modd y mae'n gofalu, y modd y mae'n teimlo, y modd y mae'n ymateb i'r salwch. Ac felly wrth weld ei was yn dioddef, mae'n teimlo fe i'r byw. Sefyllfa sydd yn anodd codi ysbryd y cynwriad siwr o fod. Mae e fel mab iddo, mae'n teimlo y digalondid yma sydd yn ei daro fe.
yn gweld un sydd yn agos yn dioddef, ond nid yw yn anodd pan mae rhywun sydd yn agos yn dioddef. Ond wrth gwrs, i ni'n gweld nid yn unig i fod yn argyfyngus, gallech chi ddweud ar y cynwriad, ond ar yr un sydd yn sâl hefyd. Adnod 6, a dywedyd arglwydd y mae fy ngwas yn gorwedd gatref yn glaf o'r parlus ac mewn poen ddirfawr. Dyna i chi ddisgrifiad, mae mewn poen ddirfawr, mae e'n ddifrifol wael. Ac os ych chi'n darllen yr adroddiad, chydig yn llawnach gyda lyc, mae e'n dweud yn yr 7th bennod yr ail adnod, a gwas rhyw ganwriad, yr hwn oedd annwyl ganddo, oedd yn ddrwg ei hwyl, a sylwch be mae lyc yn ei ddweud, ymron marw. Dyna pa mor sal oedd yn mewn poen ddirfawr ac bron am arw. Roedd yn gaeth i'w weli, a nid oedd yn gallu dod at yr Iesu. Byddai'n rhy sal i'w gario hyd yn oed. Dyna i chi ddisgrifiad, falle bydd hwnna'n yn ddarlun i chi, o dangos o ddifrifoldeb y sefyllfa, nad oedd yn ddigon iach i gael ei glido at yr Iesu. Byddai nhw siwr o fod wedi mentro fel sydd wedi digwydd yn yr ysgrythur. Ond yn yr achos yma, roedd e mor sal, roedd e mor ddifrifol, roedd ei achos e mor argyfyngus, roedd e rhy sal i ddod at yr Iesu. Ac fel mae lyc yn ei grybwyll, roedd e ar ei weli angau. Dioddefau o glywir, o gyflwr, a ffeithiau gyhyrau siwr o fod, a fyddai efallai erbyn hyn, os roedd ei gyhyrau wedi effeithio, ac y pyliau yn ei daro fe, ac felly fyddai gwendid, byddai fe yn ei weli, ddim yn gallu symud, ddim yn gallu cerdded, ddim yn gallu helpu ei hunan, ac efallai dyddiau hynny dim meddyginiaeth, dim gofal i gael, i gallu gwneud pethau'n haws iddo fwy cyffyrddus, ac mi fyddai fe'n ddifrifol wael yno, ac neb yn gwybod sut fedrwn ni helpu hwn, ac felly yr afiechyd siwr o fod nawr wedi effeithio y ffordd byddai fe yn anadlu hefyd. Ac felly ar ei weli o anges siwr o fod, dyna ble roedd e, ac falle nawr yn dod ac yn ffeindio fe'n anodd i anadlu. Dyna i chi sefyllfa drist, ac dim syndod bod y cynwriad yn torri galon ac yn teimlo fe fel mab iddo fe. Gwas yn was fel mab iddo. Nawr mae hyn sydd yn wir, bod pob un ohonom ni sydd y tu allan i Iesu Grist. Dyna i chi ddisgrifiad, efallai gellir ni ddefnyddio, allan ni edrych ar y darn yma o'r ysgrythur a dysgu gwersi o'r claf ac hefyd o'r cynwriad ei hun. Ac felly ni'n tynnu allan gwersi o'r ddau gymeriad, o'r claf ac o'r cynwriad. Ond o ran y claf, ond yw yn ddisgrifiad o'r hyn, mae pob un ohono ni wedi dioddef ohono, ac rhai nawr yn dioddef ohono, yn dioddef o rhyw barlus ysbrydol. Fe all fod rhai yma yn ein plethu heddi sydd yn ymwybodol o'r cyflwr trienus yma. Eraill, ddim mor ymwybodol. Dyna'r sefyllfa ni'n ei ffeindio dro i dro, y mae rhai yn ymwybodol ei bod nhw wedi parlysu fel petai'n ysbrydol, ac i chi'n dadle eich bod chi wedi trio, ond i chi'n methu a methu, ac eich bod yn dod o'r diwedd i deimlo bod chi wedi parlysu. Ond eraill, efallai, sy'n mor wan, mor sal yn ysbrydol, mor galed, mor bell o'r gwirionedd, nad ydynt yn sylweddoli y difrifoldeb, neu'r tywyllwch wedi cael gafel gymaint ar yr enaid, fod yr enaid yn rhy wan hyd yn oed i edrych i fyny. Ac felly fel yn yr achos yma, rhaid i rhywun arall bledio drostynt. Ond nid oes gyda ni rhai, mae yna rhai yn ein plith ni, rhai sydd wedi bod yma, sydd wedi mynd ymhell, ac efallai rhai sydd fan hyn, ddim yn ddaearyddol yn bell ac yn gorfforol yn bell, ond yn ysbrydol eich bod chi'n bell. Ein dyletswydd ni yw i bledio drostoch chi fel y cynwriad. Rhaid i rywun arall i ddod at o'r seddfaen goras a phledio ar eich rhan chi. Ond nid yw'r pechod, ond nid yw'r byd, ond nid yw'r diafol yn gwneud hyn i enaid, yn peri bod y gwirionedd yn ymddangos fel ffolineb llwyr, ac i chi wedi'ch parlysu o ran eich deall chi. Chi ddim yn ei ddeall e, chi ddim yn ei weld e, does dim diddordeb ganddoch chi. Does dim gallu o gwbl ganddoch chi i ddirnad yr ysbrydol, pethau trygwyddol ymhell o bob ystyriaeth yn eich meddwl chi. Ond nid oes rhai ni'n nabod, nad oes awydd gwrando. Ond nid yw hwnna'n bosib, dydych chi ddim am wrando. Falle, ond nid yw hwnna'n bosib i'r rhai sydd yn dod i oedfa fel hon. Ac i ni, falle rhai yn ein plith ni wedi bod yna, lle mae yna rhyw bwynt yn dod i chi wedi clywed pregeth bore yma.
Chi'n gwybod bod rhaid gwrando ar bregeth heno yma, ac mae rhaid gwrando ar un arall yn y prynhawn, ac dyna i chi faich. Gwrando ar tair bregeth ar y sil, ac i chi wedi gwrando ar un wythnos diwetha, a'r wythnos cynt, a falle'r cwrddau pobl ifanc, a'r cwrddau gweddi. Chi'n meddwl, dwi'n gwrando ar bregethau tro ar ôl tro, ac i chi wedi cael digon arno, a does dim awydd gwrando, does dim diddordeb ystyried hyd yn oed. Mae'n mynd mewn trwy Ingles ac allan trwy'r llall. Hyd yn oed os diddordeb yn y crefyddol, nid oes awydd ystyried y gwirionedd, sut i edrych ar yr ysgrythyr a'i ddysgu'r gwersi ar sut y dylsech chi ymateb. Mae'n atgas iddynt. Mae'r rhai yn troi i ffwrdd yn gorfforol, i ni wedi gweld hynny, a dyna i chi fatholineb, fel y claf yn dioddef yn ddirfawr. Dychmygwch chi'r darlun yma. Dyma i chi falle disgrifiad o rai. Dychmygwch i'r claf yn gorwedd ar ei wely mewn poen ddirfawr ac yn gwrthod meddyginiaeth. Dyna chi darlun o'r rhai sydd yn ein plith ni. Mae fel claf, methu symud, methu hyd yn oed siwr o fod erbyn hyn codi fraich. Dwi'n ddim yn gallu llyncu erbyn hyn. Dwi'n yn gallu gwneud dim, dwi'n yn gallu anadlu ni. Mae'n ymladd am ei fywyd. Ac yna mae rhywun yn dod ac mae'n dweud mae yna feddyginiaeth fel hyn i wneud un mwy cyffyrddus. Hyd yn oed, nid yn unig i leddfu ar y boen, ond hyd yn oed i roi iachad o'r afiechyd. A dyma'r darlun. Lle chi ddychmygu'r claf. Dyna chi ffwl bydd y claf. Bydd y sefyllfa yna yn dweud, dwi'n troi cefn arno, dwi ddim eisiau'r meddyginiaeth, dwi ry sal, dwi ry wan, dwi ddim eisiau fe. Ond byddwch chi'n dadle, mae'r meddyginiaeth yn mynd i wella, mae'n mynd i helpu ddechrau da, mae'n mynd i leddfu ar y boen, a mae'n mynd i wella, mae hyd yn oed yn mynd i roi iachad. I ni wedi darganfod beth yw'r achos, beth yw'r broblem. Mae'r moddion yma'n mynd i wella. Dychmygwch chi ffwl yn dweud, na. Dychmygwch chi petai'r claf yn fwy na dweud na yn troi o gwmpas ac yn ei lyged, falle bod dim nerth i siarad gyda'r claf, ond yn ei lyged, i chi'n gallu gweld bod yna nerth yn y llyged ac mae yna wawdio yn y llyged. I chi roed wedi gweld pobl sydd yn gwawdio gyda'i llyged nhw, falle bod nhw ddim yn dweud gyda'i geiriau nhw, gyda'i cegau nhw, ond mae'r llyged yn codi, mae'r pen yn troi mymryn, a chi'n gwybod, maen nhw'n gwawdio, maen nhw'n gwneud hwyl am eich pen chi, maen nhw'n anwybyddu'r hyn i chi'n ei ddweud, a dychmygwch petai'r claf yna yn clywed rhywun yn dod mewn, mae gen i foddion ac maen nhw'n gwawdio chi gyda'ch llyged chi, neu falle hyd yn oed petai modd iddyn nhw golli tymer ac yn dangos atgasedd. Fel petai nhw'n gweiddi, pam ydych chi'n ceisio fy helpu fi? Ewch i ffwrdd, dwi ddim eisiau help. Mor driennus y cyflwr. Dyna chi trychinebus fydda hynny, byddwn ni tybio ni, fyddwn ni ddim yn clywed llawer, fydda'r ymateb felly yn gorfforol, petai nhw mor sal a hynny ac yn gwrthod help ac yn gwrthod iachad, mi fyddwch chi'n meddwl dyna chi ffwl, ond dyna beth i ni'n cael bob dydd Sul, ond nid dyna beth i ni'n cael bob dydd Sul, i ni'n gweld rhai wedi parlysu yn ysbrydol, dydyn nhw ddim yn gallu gwneud dim i'w helpu hunan, maen nhw'n clywed yr efengil, i ni'n cynnig meddyginiaeth i chi bob dydd Sul, i ni'n dweud wrthych chi sut i gredu bob dydd Sul, i ni'n dweud beth yw Cristion bob dydd Sul, i ni'n dweud beth yw wedi feirwch a beth yw ffydd a beth yw ymddiried a beth yw byw fel plentyn yr arglwydd bob dydd Sul, i ni'n cynnig y feddyginiaeth i chi, i ni'n cynnig Iesu Grist i chi, i ni'n dangos y groes ar hyn a wnaeth ar y groes. A beth i chi'n ei wneud? I chi'n troi cefn ac i chi'n ei wrthod I chi wedi'ch parlysu yn ysbrydol, ond ym mhob ystyr y gair, mae yna ddallineb, mae yna dywyllwch, ac mae yna elfen eich bod yn camu hyd yn oed ymhellach i'r byd, sydd yn gwneud eich cyflwr yn fwy triennus. Ond nid yna ddisgrifiad o rai yn ein plith ni. Mae'r feddyginiaeth wedi cael ei gynnig. Ac i ni'n ei weld yn dydyn ni'n ei weld o sawl un i ni wedi gweld fan hyn yn ein hoedfaon ni dros y blynyddoedd. Trwy gydol bywyd rhywun byddwn ni'n gallu dweud hyn, sawl un i ni wedi weld, o'r ifanc i'r ai hun hefyd, i ni'n gweld ymhlith yr ifanc, i ni wedi gweld 20, 30, 40 o flynyddoedd yn ôl plant yn cael ei magu ar ei lwydydd Cristnogol yn dod i'r ysgol Sul ac yna yn ei harddegau. Ac yna yn gwrthod yr efengil ac yn mynd i'r byd. Ac yna rai nesaf yn dod i fyny a yn ei harddegau yn codi i fyny mynd i'r byd. Ambell un yn proffesu ac yn aros ac wedi deall efallai eraill llawer ddim. Ac yna ni'n gweld eraill sy'n chydig bach yn hun. Ni'n gweld nhw yn ei dyddiau cynnar o'r gwaith ac arian. Chi roed wedi gweld sut mae cyflog yn newid person.
y cyflog cyntaf, yr ail gyflog, yna cyfle i gael fwy o gyflog, ac yna chi'n gweld y cyfnod pan maen nhw'n priodi ac yn setlo ac efallai'n cael swydd well ac yn dringo i fyny'r ysgol, ac chi'n gweld a maen nhw'n meddwl, o, fe driau am swydd, be na i driau am swydd, mae rhyw ddinas arall, mae yna swydd well ar fyna, dim sy'n capel yna, ac maen nhw'n mynd o beth sydd yn digwydd, maen nhw'n mynd ymhellach ac ymhellach i'r byd. Ac yn troi cefn i ni'n ei weld e dro o tro. Rhai sydd wedi parlysu yn ysbrydol yn gwneud y penderfyniadau anghywir ac yn camu am y byd fel bethau'n cael gafel arnyn nhw ac yn mynd â nhw gyda nhw ymhellach, a bob tro ni'n ei weld blynyddoedd yn mynd heibio, sawl blwyddyn sydd yn mynd heibio allan ni, sôn am rai 30 o flynyddoedd yn ôl, a oedd yn ffyddlon i waith yr arglwydd, ac eto bellach blynyddoedd wedi mynd a maen nhw wedi hen galedu bron iawn, dydyn nhw ddim hyn o'n cofio bod nhw wedi bod i gapel, efallai bod e rywle yn y cefndir yn cofio. Dwi'n cofio mynd i'r ysgol Sul pan yn fach, ond ddim yn cofio dim. Mae yna rai ni'n plith ni sydd yn mynd yn cofio ar nos ferch efo cwr gweddi dyn ni. Nos ferched, noson cwr gweddi, doedd ddim yn cofio efo cwr gweddi. Nos Sadwrn, cwr pobl ifanc, ddim yn gwybod efo cwr pobl ifanc. Tair gwaith ar y Sul, cwr Prynhawn, dwi ddim yn cofio efo cwrdd yn y Prynhawn. A dwi ddim yn cymryd yn hir i rhoi ni anghofio, ac maen nhw wedi mynd yn bellach ac yn bellach i'r byd. Maen nhw wedi parlysu yn ysbrydol, ac maen nhw wedi cael y cynnig o'r feddiginiaeth, ac maen nhw wedi gwrthod y feddiginiaeth. A beth sy'n digwydd? Bob tro yn gwrthod y feddiginiaeth. Mae e fel petai yn caledu nhw'n bellach ac yn bellach. O, mae eisiau ni cael mwy fel y cynwriad yn does na. I ddod â'r cleifion yma sydd heb y gallu, heb yr awydd hyd yn oed, pwy a wyr gyda'r claf yma, i ddod a gofyn am gymorth gan yr Iesu. Dyna beth sydd eisiau ni wneud hyd yn oed nawr. I ni ddod a'n deisyfiadau ger bron yr Iesu, fel symud ymlaen i'r ail pwynt y cais. Dyna beth sydd angen i ni wneud. Adnod 5, ac wedi dyfod yr Iesu mewn i Gapernaum, daeth ato gan wriad gan ddeisyfu arno. O, fe nath e bledio gyda'r Iesu. O, mae Matthew'n adrodd y ffeithiau'n syml iawn yn yr achos yma i'r cynwriad dod a'i gais ger bron yr Iesu, sef hyn a ddywed Luc, ond mwy o wybodaeth gan Luc, a mae e'n disgrifio fe yn Luc 7:3, a phan glybu e fe sôn am yr Iesu, fe adanfonodd ato henuriaid yr Iddewon, gan y tolwg iddo ddyfod a iachau i was ef. Yr un yw'r achos, mae'r cynwriad yn gofyn i'r Iesu. Mae Luc yn adrodd bod yna eraill yn dod ac yn gofyn ar ei rannau, ond yr un yw'r peth. Does dim dadl, does dim angytuno rhwng Matthew a Luc, mae'r dau yn dweud yr union yr un peth, un yn dod o fe'n llawnach ac yn esbonio, a mae Matthew yn egluro, mae y cynwriad yn dysyfu gyda'r Iesu i achau. Mae e'n pledio ar Iesu dros achos tris ei was, a oedd mor anwyl iddo. Roedd y cynwriad yn genedl ddyn, hynny yw doedd e ddim yn iddew. Chi roed wedi meddwl am hyn, doedd e ddim yn eiddo'r holl freintiau a gafodd yr Iddewon. Roedd yn un o'r cenhedloedd, ac eto wedi clywed am yr Iesu ar hyn y gall ei wneud, ac felly yn gwybod dyma oedd unig gobeith ei was. Dyna chi ffydd syml, yr oedd hwn heb cefndir, yn dod a'i deisyfiad ger bron i'r Iesu, wedi clywed amdano ac yn dweud, yr oedd ei was mor sal, mae'n dweud, dyma yw'r unig gobeith, ac dwi ddim yn gosod y cais yn uniongyrchol, ac eto mae ynglwm ei ddatganiad, edrychwch yr adnod 6, a dywedyd arglwydd, mae fy ngwas yn gorwedd gartref yn glaf o'r parlus ac mewn poendir fawr. Dwi ddim yn gofyn dim byd, dwi ddim yn gofyn i'r Iesu wneud unrhyw beth, mae hynny yn nghlwm ar datganiad. Be mae'n dweud? Mae fy ngwas yn gorwedd gartref yn glaf o'r parlus, mae'n dweud iddo fe. Ac mae mewn poendir fawr, ac mae'n gwybod wrth hyn o dweud y geiriau yna, mae'n gwybod be fydd ymateb yr Iesu, a mae'r Iesu'n gwybod yr hyn oedd ar ei galon hefyd, yr hyn oedd ei ddymuniad ar Iesu, a ddywedodd wrtho, mi a ddeiaf ac a'i hachaf ef. Does dim oedi, does dim chwilio gan yr Iesu am esgus o ran prysurdeb. Dwi'n dweud, dwi'n rifrysur nawr fe ddoi maes o law. Dwi ddim yn dweud hynny, dwi ddim yn oedi am meddwl, sylwch ar hwn, ond nid yw hwn yn dangos i chi, mae Iesu Grist yw mab Duw a'i fod yn holl alluog. Dyw'r Iesu ddim yn oedi a meddwl, a yw yr achos y tu hwnt i mi? Dwi ddim wedi gweld y claf eto.
A dwi ddim yn meddwl gwell pwyllo ac ystyried cyn addo, na, mae'r Iesu'n gwybod ei allu, mae'n gwybod, mae fi yw mab Duw, mae'r Iesu'n gwybod hynny, mae'n gwybod beth mae'n abol i wneud, mae'n hyd yn oed yn gwybod ei ewyllus ei hun, mae'n gwybod beth mae am wneud. Pam ni'n gwybod hyn? Mae wedi trefnu'r holl bethau yma ymhell yn rhagwyddoldeb. Mae'r Iesu'n gwybod, mae'n gwybod mae e am iachau'r gwas yma, ac mae'n gallu iachau'r gwas. Does dim cwestiwn fan hyn, mae Iesu Grist eisiau iachau, mae e yn gwybod ei fod yn gallu iachau. Does dim byd yn rhiannodd iddo. Ond sylwch ar ymateb hyfryd y cynwriad adnod 8. A'r canwriad a tebodd ac y ddywedodd arglwydd, nid ydw i fi deilwng i ddyfod ohono dan fy nghronglwyd, eithyr yn unig dywed y gair, am gwas a iacheir. A'r un yw'r adroddiad lyc, ond yn llawnach os chi eisiau edrych ar y darn yn eich amser adnod 6 a 7 o benod 7, ar Iesu aeth gyda hwynt, ac efe weithiau'n heb fod nepell oddi wrth y tŷ, y cynwriad anfonodd gyfeillion ato gan ddywedyd wrtho, arglwydd na phoena, cynnes nid dwy fi deilwng i ddyfod ohono dan fy nghronglwyd, oherwydd pa ham ni'n tybiais fy hun yn deilwng i ddyfod atat, eithyr dywed y gair, a iach fydd fy ngwas. Mae'n dweud dwi ddim yn deilwng, dyna chi ostyngeidrwydd. Mae yna ymwybyddiad o'r hyn yr oedoedd e, a'i was a oedd mor sal, mae'n gwybod y sefyllfa mae'r dyn yma'n ei ddeall e. Nid oedd yn meddwl ei fod yn deilwng y gael yr Iesu, gerdded hyd yn oed at ei dŷ, heb sôn am ddod mewn i'w dŷ. Mae yn ei rwystro fe'n dweud, does dim eisiau ti ddod, does dim eisiau ti ddod, elli ti dweud y gair. Roedd e wedi deall. Wrth osod ei hun ochr yn ochr ar Iesu, fe wel yn yr Iesu, mae hwn oedd yr holl alluog, mae nid oedd dim yn rhiannodd iddo. Mae'r cynwriad yma, y diffyg cefndir, y diffyg gwybodaeth, oedd ddim wedi cael ei fagu ar y pethau hyn, roedd wedi clywed ei hanes ac wedi credu. Yn syml y credodd y gall hwn iachau ei was, roedd e wedi clywed rhywbeth, dim llawer, ond oedd e wedi clywed digon, y gall hwn iachau ei was. Ac nad oedd rhaid iddo ddod hyd yn oed i weld ei was, mae dweud y gair yn unig oedd ei angen. O, sut gall e gymharu ag un fel hwn? Oedd e wedi clywed bod hwn yn un arbennig, ac felly wrth sefyll ochr yn ochr ar Iesu, fe wel cariad rhyfeddol yr Iesu, yn fodlon trigo ymhlith rai fel ef, Rhufeiniwr. O, chi'n gweld rhesymeg rhyfeddol y cynwriad adnod 9, canis dyn y dwy finnau dan awdurdod, a chenefilwyr danaf, a dywedaf wrth hwn cerdda, ac efe a, ac wrth arall tyred, ac efe a ddaw, ac wrth fy ngwas gwna hyn, ac efe a'i gwna. Chi'n gweld, nid oedd y cynwriad yn un o rheolwyr neu arweinwyr mwyaf y fyddin. Doedd e ddim, oedd e yn arweiniwr, ond doedd e ddim yn un o'r mwyaf pwysig, mwyaf awdurdodol. Roedd ganddo gant o bobl oedd ei tanno, ond doedd e ddim yn un o'r rai mwyaf enwog, mwyaf pwysig, ond gwel, os oedd ganddo fe'r hawl a'r awdurdod i orchymyn yr ychydig oedd ei tanno fe, yna'n sicr oedd gan yr Iesu yr awdurdod. Y gwybi mae dim ond dweud y gair oedd yn rhaid iddo fe, roedd e'n gwybod byddai weisio neu yn ymateb i'w orchmynion yn sydd. Oedd e'n gwybod y cynwriad, os dyweda i wrth fy ngwas, cer i nôl diod i mi, fe fydd y gwas yn mynd. Pam? Achos dyna oedd y rheolau, rhaid gwrando ar y cynwriad, ac os ddim, siwr o fod, bydden nhw'n mynd trwbl ddirfawr, mi fydden nhw'n cael eu cosbi. Ac felly mae'r cynwriad yn gwybod, dwi a does dim llawer awdurdod yn eiddo i mi, ond o ran fy myd bach i, mae fel allan i ddweud, os ydw i fel athro yn dweud wrth blentyn, yn gofyn nhw'n wneud i fynd yn ôl y llyfr yna i mi, ysgweld yna, mi fydden ni'n disgwyl fel athro bod awdurdod, bod y plentyn yn ei fyddai mynd yn ôl y llyfr. Dyna be fydden ni'n disgwyl, ond ydw i ddim y person mwy awdurdodol, dwi'n o'r lleiaf yn yr ysgol, heb sôn am unrhyw beth arall, tu fas i'r ysgol, dwi'n neb. Ond o fewn y dosbarth, mae gen i awdurdod ar fy nosbarth, ac felly dwi'n gallu gofyn, a wneud i beidio siarad a gweithio, a wneud i fynd i nôl y llyfr, wneud i fynd â neges i'r prifathro, neu beth bynnag, ac dwi'n disgwyl iddyn nhw i fyddhau. Ac felly ar fy lefel i dwi'n deall hynny, ac roedd y cynwriad yn ei ddeall e. Ar ei lefel roedd e'n gallu rhoi gorchymyn i'w weisio ne, ac mi roedd disgwyl iddyn nhw i ymateb yn syth. Ac felly mae e wedi deall, dim ond dweud y gair oedd rhaid i'r Iesu, ac yna bydde na i fyddhau. Roedd e wedi ddeall i. Pam oedd e'n gwybod mai hwn oedd mab Duw?
Roedd e'n gwybod mae dim ond dweud y gair, dwi wedi clywed bod ti wedi dweud geiriau o'r blaen ac yma yna pethau wedi digwydd ac felly dwi'n credu gellir digwydd eto. Rhyfedd sut mae'r rhai yn cael trafferth ac yn cwestiynu gallu'r Iesu ac yn rhoi cyfyngiadau arno. Chi'n darllen trwy gydol yr ysgrythur, chi'n gweld rhai yn meddwl, wel, sut gallai iachau trwy hyn a trwy ffordd arall. Ac i ni weld falle ffordd fwyaf amlwg o weld y pwynt yma yw yn y sôn y greadigaeth, fod yna rhai yn methu credu y gall Duw greu mewn dyddiau wrth ddweud y gair. Mae yna rhai yn honni, dwi ddim yn gallu deall sut gall Duw creu y byd trwy ddweud y gair mewn dyddiau, mewn 6 diwrnod ac yn gorffwys ar y 7th. Ac dwi'n dweud, ddim yn bosib. Dwi'n bosib i mynydd i ymddangos mewn diwrnod, a dyn nhw'n gallu deall, dyn nhw'n deall sut mae'n bosib. Ac eto i gyd, os ydych chi'n credu mewn Duw, o ba bynnag math, ac yn credu bod Duw yn gallu achosi y ffrwydrad fawr yma i ddigwydd, beth sy'n mor anodd i ddeall felly, y gall Duw ddweud y gair, a bod y mynydd yn ymddangos yn syth. Os yw e'n dweud i ddyn cael ei greu, ei fod yn gallu digwydd yn syth. Dyw e ddim yn anodd, ond yma rhyw gyfyngu ar Dduw. Os ydy Duw yn Dduw, a'i fod e'n gallu gwneud un peth, yna beth sy'n mor anodd i fyny rhywbeth arall. Os oes gan Grist y gallu iachau afiechyd wrth gyffwrdd, ond nid yw wedi cyffwrdd sal, mae wedi cyffwrdd â llygaid rhai. Os yw Iesu Grist yn gallu iachau trwy gyffwrdd, beth sydd na mewn cyffwrdd? Dyw'r cyffwrdd ddim yn iachau neb. Yr arglwydd sydd yn iachau, Crist sydd yn iachau, yr holl alluog sydd yn iachau, pam mae e'n mynnu bod hwnnw'n cael ei iachau a bod yna wyrth yn digwydd. Ac felly dyw'r cyffyrddiad dim o reidrwydd yn bwysig, ond yn yr achos, mae'n ambell achos o mae'n cyffwrdd. Ond fan hyn, ond nid oes ganddo'r gallu iachau o bellter. Wrth gwrs fod ganddo'r gallu iachau o bellter. Ac felly yn ysbrydol fedrwn ni ddadle. Fe all yr Iesu iachau rhai yma heddi. Dyna rhyw cyffro yr Efengil, cyffro oedfa fel hon. Hyd yn oed mewn cynulleidfa fel hon i ni'n gallu dweud o'r holl cynulleidfa sydd fan hyn. A fedrwn ni'n dweud bod yna rhai ohonoch chi'n gredinwyr, rhai sydd ddim yn siŵr o'r cynulleidfa yna, y cyffro i hyn. Fe all yr Iesu iachau rhai yma heddi. Ond hefyd, fe all iachau y rhai sydd ymhell o'r adeilad. Dyna chi'r cyffro. Fe all iachau y rhai sydd ymhell o'r adeilad ac fe all ddod ag argyhoeddiad iddynt pan nad ydynt yn agos i neb. Dim gair Duw, dim byd. Ond i gof y mae rhywbeth yn dod. Rhyw adnod efallai. Neu felly ar ryw dren neu ryw fws, ond nid yw'n llawn cyffro. Fe all yr Iesu o bellter, fe all rhywun ddod ac eistedd drws nesaf nhw ar y tren ac maen nhw'n agor i Beibl ac maen nhw'n dechrau sgwrs ac yn sydyn iawn mae'n argyhoeddiad yn dod arnyn nhw ar y tren. Doedden nhw ddim yn disgwyl yn roedden nhw'n rhedeg i ffwrdd o'r Efengil, ond ar y tren o bob man. Falle bod rhywun ar ei awyren i ryw wlad pell i dreulio amser ymhell o'r Efengil, ond yna ar yr awyren, neu falle wrth lanio yn y maes awyr, neu yn y tacsi sy'n pigo nhw fyny, fynd yn rhyw westi neu be bynnag, ac yna mae rhywun yn dweud ac yn sôn am ffordd iachawdwriaeth, ydych chi'n credu y gall yr Iesu iachau o bell hyd yn oed? Dyna chi rhyfeddod y we rhywsut. Felly rwy'n teipio mewn yn lle parc yr hath, fe ddaw capel yr hath i fyny. Chi'n dweud, yna bosib? Cyd-digwyddiad? O sicr, dydyn ni ddim yn credu mewn cyd-digwyddiadau. Felly rhywun ysgrifennu parc yr hath, pwll nofio'r hath. Neu be bynnag yw'r wefan, tabernacl, falle fod rhywbeth felly. Ac rhywsut neu'n gilydd yn ffeindio bod nhw ar y dudalen YouTube. Ac yna rhywsut neu'n gilydd yn gwrando rhyw bregaeth. Falle falle un gafodd y bregaeth i 8 wythnos yn ôl. Falle 5 mlynedd yn ôl efallai bod nhw'n gwrando rhyw bregaeth, hen bregaeth, neu falle un o'r bregaethwyr eraill sydd wedi bod yma, ac bod nhw'n gwrando ac yn sydyn iawn yma'r Iesu'n dod ac yn ei cyffwrdd nhw ac yn ei iachau nhw. Ydych chi'n credu fod ni'n bosib? Wel, yr oedd y cynwriad yn credu. Petai e'n byw heddi, mi fydde fe'n credu bod yr bob un oedfa yn llawn cyffro, a'r rhai sydd yma'n bersonol, yn gorfforol, a'r rhai sydd ymhell i ffwrdd. Dyna beth sy'n rhaid i ni gredu. Hyd yn oed yng nghanol tywyllwch a phechodau'r byd, fe all rhai, ni'n gwybod am rhai yn dydyn nhw, yng nghanol y ddawns, yng nghanol bydolrwydd, yn y tywyllwch a'r goleadau lawr, a'i meddyliau ymhell o bethau'r arglwydd, ac yng nghanol y byd, mae'n argyhoeddiad o bechod yn dod drostynt. Ac ei bod nhw'n cael ei
harwain at y groes yn y fan a'r lle. Ydych chi'n credu yn bosib mae wedi digwydd? Bethau'r cynwriad yma, mi fydda fe'n credu hynny tybio ni. Wel, i orffen, beth am y canlyniad? Beth yw canlyniad? Beth yw diweddglo yr hanesyn yma, yr adroddiad cyffroes yma? Adnod 10, ar Iesu pan glybu a ryfeddodd. Sylwch, dwi ddim yn rhyfeddu bod wedi cael sioc achos mae'r Iesu'n gwybod popeth. Felly, fedrwch chi byth dehongli'r adnod yna, rhyfeddu yn yr ystyr, rhyfeddu nad oedd yr ioed wedi deall y fath beth, yr oedd yr Iesu'n gwybod beth oedd yng nghalon y dyn yma. A phan, yr Iesu pan glybu ar ryfeddodd ac y ddywed wrth oedd yr rhai oedd yn canlyn. A mae fel betai'n dweud, edrychwch pa mor rhyfedd yw hwn. Nag yw hwn yn rhyfedd. Nag yw hwn yn anhygol. Nag yw hwn yn un o'r pethau sydd yn sefyll allan. Yn wir meddaf i chwi, ni chefais gymaint ffydd naddo yn Israel. Dyna chi glod, dyna chi wahaniaeth rhwng un a oedd yn genedl ddyn, un na chafodd ei fagu o dan sain geiriau y proffwydi, roedd yr Iddewon wedi. Un na chlywodd am Dduw, fel y clywodd yr Iddewon, y Phariseiaid a'r ysgrifenyddion, gafodd rhain ei magu ar sain y proffwydi. Ond yn clywed am y proffwydi, ond wedi clywed am yr hyn yr oedd y proffwydi yn ei ddweud. Ddim yn ei ddeall yr Iddewon, ond o leia maen nhw wedi clywed maen nhw wedi clywed yr hyn yr oedd yn cael ei ddysgu yn yr Hen Testament. Ac eto, heb wybodaeth, heb y cefndir, fe gredodd hwn, fe gredodd y cynwriad. Dyna chi datganiad gan yr Iesu. Ni chefais gymaint ffydd naddo yn yr Israel. Efallai heddiw, bod yna rai sydd heb y wybodaeth, heb y cefndir hyd yn oed. Ac eto, a ydych yn credu, a ydych yn ymddiried. Dyna'r cwestiwn pwysig i ofyn i chi, gwybodaeth a'i ffeidio. Chi sydd wedi cael eich magu o dan sain yr Efengil, chi sydd heb eich magu. Rhai sydd yn gyfarwydd ar Efengil yn cael ei ffrigethu syl ar ôl syl, ac efallai rhywun heddiw sydd yn gwrando ar yr oedfa, ar y we, ac erioed wedi clywed yr Efengil o'r blaen, ddim wedi clywed fawr ddim, ond y cwestiwn sydd rhaid gofyn i chi, nid faint i chi'n ei wybod, nid sawl adnod i chi'n gallu hadrodd, nid sawl athrawiaeth i chi'n gallu ddisgrifio, ond a ydych chi'n credu, a ydych chi'n ymddiried yn yr Iesu. Fe all un sydd yn clywed yr Efengil am y tro cyntaf, gredu yn achubol, ydych chi'n credu hynny? Credu'r hyn sydd yn wir am yr Iesu. Dyna beth ni'n gweld fan hyn yn y cynwriad. Doedd dim y cefndir, doedd e ddim yn gwybod llawer y pryd hwnnw, bydde fe. Mae so law wedi dod i ddeall a gwybod mwy. Ond ar y pryd, dyw hwnna ddim yn ddibynnol ar eich achubiaeth chi. Does dim rhaid gwybod llawer. Beth sydd angen i chi wybod i fod yn blentyn yr arglwydd? Mae'r angen i chi wybod rhywbeth amdano chi eich hunan. Mae rhaid cael y gostyngeidrwydd. Oedd y gostyngeidrwydd gyda'r cynwriad? Yn sicr. Yn sicr i chi, oedd na gostyngeidrwydd. Roedd y cynwriad wedi deall, wedi gweld, yr oedd e wedi gweld ei hun, ac o gymharu ei hun ar Iesu, fe welodd e mae'r Iesu oedd y Meseia, oedd mab Duw. Roedd e wedi deall, os oedd hwn yn holl a lluog, yna fe all hwn iachau o bell. Ac felly, beth amdano chi heddi? Ydych chi'n credu y gall yr Iesu gwneud pethau fel hyn? Ydych chi ar un ffydd yma? Ni chefais gymaint ffydd naddo yn Israel. Oes ganddoch chi ffydd debyg yn yr Iesu, yn gyntaf am eich enaid chi, ac yna falle'n ail am eneidiau eraill. Dych chi'n credu y gall yr Iesu faddau eich pechod chi? Mae wedi dweud y sawl a ddaw ato na fyddai yn ei gwrthod. Chi'n bod, os ych chi wedi clywed hynny unwaith, onid yw yn ddigonol i chi gredu yn syth. Y gwai chi, os ych chi wedi clywed rhywun yn dweud wrthych chi, y sawl a ddaw at yr arglwydd Iesu Grist, na fydd e yn ei gwrthod, ac i chi ddim wedi dod ato. Yna gwai chi, ond i'r cynwriad, mi fydda fe wedi clywed hwnna a dod. Fe gredodd e. Yr oedd wedi clywed bod yr Iesu'n gallu iachau, ac felly mae wedi deall digon i ddweud, does dim eisiau ti ddod, does dim eisiau ti ddod gyda fi'r ti, fe fedri di iachau o fan hyn, just dweud y gair, dim ond dweud y gair sydd angen i ti ddweud. O'r sawl sydd yn llwythog o dan pwysau ei ogrwydd pechod, ac yn dod yn ostyngedig at yr un bu farw ar y groes drostynt, yr un a gymerodd y gosb yn ei lle, yr un a gyflawnodd y gyfraith yn ei lle. Dyna chi'r un sydd angen i chi gredu ynddo.
Dyna lle mae angen eich ffydd eich bod chi'n cael ffydd yn yr hwn ac bod chi'n credu y gallai gwneud rhyfeddodau yn eich bywyd chi ac hefyd eraill. Ond chi bod mae yna rybydd yma yn adnod 11 ac 12. Ac yr ydw yn dywedyd I chwi y daw llawer o'r dwyrain a'r gorllewin ac esteddant gydag Abram ac Isaac a Jacob yn Nheyrnas Nefoedd. Ond plant y deyrnas a deflir i'r tywyllwch eithaf, yno bydd wylofain a rhincian dannedd. O, mae'r Iesu yn datgan fan hyn, y bydd y cynhedloedd yn dod I gredu. Ac mae'r cynwriad fel betai'n enghraifft o hwn. Mae yn un o'r byddin Rhufeinig, ac mae yn un o'r rhai sydd ddim o bobl Israel, ddim o'r un o'r Iddewon, ddim o'r cefndir, ac mae wedi credu, yn yr Iesu. Mae oedd y mab Duw, yr holl alluog, y Meseia. Ac felly fan hyn yn adnod 11, mae'n dweud, ac yr ydw yn dweud ydych chi, y daw llawer o'r dwyrain, o'r gorllewin, ac esteddant gyda pwy, Abram, Isaac a Jacob, fydd nifer yn dod o bob math o genhedloedd. Ond dyma lle mae'r hybydd. Bydd atebolrwydd y sawl a gafodd breintiau. Ond plant y deyrnas a deflir i'r tywyllwch eithaf, yno bydd wylofain a rhincian dannedd. O, fe gafodd yr Iddewon glywed cymaint, ac eto gwrthodant gredu. Ac yna'r rhybydd yw fe fydd na farn, ac y bydd na wylofain, ac fe fydd na rhincian dannedd. Dyna chi erchill, dyna chi ddarlun erchill I bobl crefyddol. Ond ydy hwn mor berthnasol I ni yma yng Nghymru. Os buodd na genedl grefyddol erioed tan yn ddiweddar, dim nawr, ond tan yn ddiweddar yna Cymru yw honno. O cenedl grefyddol ac o bob crefydd yn dilyn yr Efengil hefyd. Ac eto wedi troi cefn. A'r holl freintiau I ni wedi gael. O byddwch yn ofalus. Chi sydd wedi clywed yr Efengil dro ar ôl tro. Chi'n bod allech chi hyd yn oed adle, roedd yr Efengil yn glir yn yr Hen Testament i'r Iddewon. Yma nhw'n ddiesgus. Mae'r Iesu yno, mae'r groes yno. Sut fedrwch chi ddweud nad yw'r Iesu yn yr Hen Testament? Sut fedrwch chi ddweud nad yw'r groes yno? Nad oes iachawdwrydd. Mae trwyddi draw, mae trwy'r holl Hen Testament. Dyna le mae Ond yna, yn y Testament Newydd, mae'n blodeuo. Mae'n cael ei ddangos yn gliriach I ni. Ond mae yno'n ddigon clir yn yr Hen Testament. Ond allwch chi ddweud, wel, yr Iddewon, yr Hen Testament o dan nhw. Ac roedd hynny'n ddigon. Ond chi sydd fan hyn, y breintiau I chi di cael yr hen a'r newydd, ac yn gwybod am yr Iesu, ac yn gwybod am y proffwydoliaethau. I chi wedi clywed fod yr Iesu wedi cael ei proffwydo cannoedd o flynyddoedd cyn ei enedigaeth, ac y proffwydi wedi disgrifio'n union fel ag yr oedd mae'n amhosibl efo beidio fod yn wir. I chi wedi cael clywed am ffordd iachawdwriaeth, sul ar ôl sul. I chi wedi cael clywed beth yw Cristion a beth yw un sydd ddim yn Cristion. I chi wedi cael clywed am rai sydd â proffes ffals. I chi wedi cael clywed am y cyfan. Mae'r cyfanrwydd yno. I chi wedi cael y ffordd wedi cael ei gliro yn syml ac yn glir gan lawer I bregethwr, sul ar ôl sul. Felly rhybydd yw byddwch yn ofalus. Mae rhybydd o'r fath yn frawychus, ond eto mae bob rhybydd yn arwydd o drigaredd. Ond nid yw hwnna'n wir o natur. Mae rhybydd yn arwydd o drigaredd. Os ydyn ni'n rhybuddio chi o ryw berygl, yna mi rydych chi yn drigarog yn rhybuddio rhywun, achos I chi'n ei rhybuddio nhw mwyn iddynt osgoi y beth bynnag peryg sydd o'i blaenau nhw. Ac felly pa bynnag pryd mae yna rybydd yn yr ysgrythur, peidiwch â edrych ar adnod fel hyn, ond plant y deyrnas a deflir y tywyllwch eithaf, yno bydd wylofain a rhincian dannedd, ac yn meddwl dyna chi erchill, wel mae yn erchill, ond mae trigaredd yn yr adnod hynny, o'r dechrau i'r diwedd, mae'r hybydd yn frawychus, beth yw yr Iesu yn ymestyn allan ei law wrth rhybuddio. Mae'n rhoi cyfle arall i'r Iddewon fel petai. Mae'n dweud, o chi sydd wedi gwrthod, mae'r cynwriad wedi credu. Mae wedi credu, nad yw wedi cael yr holl wybodaeth a'r holl gefndir. Dwi ddim wedi cael ei fagu ar grefydd. A mae wedi credu, un peth bach mae wedi clywed efallai, ac mae wedi credu. Ond chi fan hyn, chi wedi clywed popeth, a chi sydd yn gwrando o sul I sul, I chi wedi cael yr Efengil. Mae'r Iesu yn ymestyn allan ei law wrth eich rhybuddio chi. Byddwch yn ofalus.
plant y deyrnas, plant crefyddol, plant sydd wedi cael ei magu ar ei lwydydd Efengylaidd. Na chewch eich taflu i dywyllwch eithaf, lle bydd na wylofain a rhincian danedd. O beth oedd cynyniad yr hanesyn yma, wel adnod 13, a dywedodd yr Iesu wrth y cynwriaid, dos ymaith ac megis y credaist bydded i ti, a'i was a'i achawyd yn yr awr honno. Ac yw e'n llawn cyffro. Mae yna ddigon yn yr adroddiad yma i galanogi y cleifion yn ein plith ni, y sawl sydd yn teimlo ei hafiechyd o bechod a methu gwneud dim amdano. Mae yna ddigon yma yn yr adnodau yma i chi alw allan am dreigaredd. Mae yna ddigon yma i ni bledio ar ran anwylyd a chyfeillion a aelodau o deulu. Y bydd yr Iesu yn trigarhau ac yn gallu achau y neidiau. Felly, i'r rhai yma sydd yn glaf, o byddech chi ar nerth i godi'ch golygon ac i alw allan am iachad ac i dderbyn y feddyginiaeth, i dderbyn y golchiad sydd yng ngwaed yr arglwydd Iesu Grist. Y mae hwn, mab Duw, yn abal i faddau'r cyfan, i olchi'r briwiau, i olchi'r pechodau ymaith. Ac hefyd yn rhyw galondid i ni i weddio am eraill, y bydd yr Iesu yn trigarhau o bell. Gefalle dyna'r oes i ni'n byw ynddi, ein bod ni fel y cynwriad yn dweud, wel, efalle na fedrwn ni ddod ar rhai at yr Iesu. Ond efalle dyna ble maen nhw, ar ei gweliau, efalle'n llythrenol ar Brynhawn Dydd Sul, dyna lle mae yna llawer, rhai sydd yn profesu, rhai sydd ddim yn profesu, ble maen nhw Brynhawn, efallai ar ei gwely'n gorffwys. Efallai ar ei gwely neu ar y soffa gyda'i traed i fyny'n gwylio rhyw gêm bêl-droed. Falle bod nhw gatre'n cael rhyw baned bach neu rhyw ddiod bach, dyna ble maen nhw'n mhell. Rhai falle 20 mlynedd, 30, 40, dwi'n gwybod am rhai, dwi'n credu. Un neu ddau, dwi wedi bod yn siarad amdanyn nhw'n ddiweddar. Falle ni 70 bellach, roedd yn agos iawn. Pregethu hyd yn oed. Ond falle am tua 20 o flynyddoedd sydd wedi mynd yn bell i ffwrdd. Falle allwch chi ddychmygu nhw, falle mewn rhyw gatref, mewn rhyw ddinas yn Lloegr rhywle ymhell, bell i ffwrdd. Ddim wedi clywed yr Efengyl ers 10 Falle bod ni'n meddwl mae'n amhosibl i rein i ddod i'r oedfa i wrando'r bregeth. Ond ydyn ni'n credu y gallai'r Iesu iachau o bell. Dyna'n gobeith ni. Dyna'n gobeith ni hyd yn oed heddi ar y tren, ar y bws, yn y tacsi, ar yr awyren, yn y gwely, ar y soffa, ar y stryd, ar y cae pêl-droed efallai. Dyna chi warth, lle mae chwaraeon wedi cymryd y sil drosod ar y cae rygbi, ar y cae pêl-droed. Pobl yn chwarae ar y sil, a ddim yn meddwl am gapel. Efallai bydd yna rhywun heddi sydd yn chwarae pêl-droed, neu'n chwarae rygbi heddi, neu yn gwylio fe, neu beth bynnag. Ac yna, yng nghanol y gêm, yng nghanol beth bynnag maen nhw'n ei wneud, mae yna rhywun fel y cynwriad wedi pledio drostyn nhw. Ac mae'r Iesu yn ymestyn allan ei law ac yn ei hachau nhw yn y man a'r lle yn syth. Chos beth allan yn ei fan hyn? Fe ddwedodd e, a'i was a'i achawyd yn yr awr honno. Fe glywes i hanes rhywun. Oedd yn disgrifio plentyn oedd wedi gwrthod yr Efengyl. Ond wrth i'r rhieni torri cylonau ar nos Fercher efallai neu ryw oedfa, yn dymuno na fydda'r plentyn honno neu hwnnw yn yr oedfa. Ond wrth ddychwelyd o'r oedfa, roedd y plentyn wedi cael iachawdwriaeth, wedi edifarhau ac wedi credu. Pam? Dan argyhoeddiad nad oedden nhw yno. Ydyn ni'n credu gallen ni ddigwydd, hyd yn oed heddiw, hyd yn oed prynhawn yma, o bell, y gallai'r Iesu iachau o bell. Eithir yn unig. Dyna gyd sydd angen i'r Iesu wneud. Eithir yn unig dywed y gair am gwas a iacheir. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am dy Efengyl sanctaidd. I ni yn diolch am dy nerth, dy fod yn holl alluog. Ac o Dduw, mae'n oes lle nad yw pobl am ddod i wrando ar dy air. I ni dal yn credu y gellu di arwain traed pobl i wrando, i ddod i wrando. Ond hefyd o Dduw, i ni yn credu y gellu di iachau o bell. Felly terd gweithio yn ein plith, ro ffydd i ni ddisgwyl. Gad i ni ymddiried yn llwyr yn yr Iesu am ein heneidiau'n hunan. Ac yna i ni gyflwyno eraill ger dy fron. Tyrd gweithio ein plith, mawl a clod i'th enw di. Ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Gyda'ch ni orffen i gwasanaeth trwy gannu'r emyn rhif 614, 614, Fenaid Gwel i Ben Calfaria draw rhyfeddod mwyaf rioed, creawdwr nefoedd wen yn marw ar ddraig yn trengu dan ei droed. 614 gen i sefyll i'w chanu. A nawr bydd ydi ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.